Fai mai ua felava sa itala le nei mafuta anga afai e mama o tongi ane toma afai e mama o tongi ane toma Ia, nei musika le uli e whaatalofa tui tātou au whaafonga whai malau mai mo le nei au lia le aso ngā fua le amatango le newa i aso soli whewheli i le anu ale maasina ia ma le anu le tausanga la tau ia o le matua i wawe lava le ua aso lua aso numera lua o le nei maasina o me iuni uma maasina e ono le tausanga sina mo e ono mua Sole, e matautia le mele i ele sao a fwoi lele ia ma sao ato ia ma me te tupu le lalolangi le nei taimi. Ia, ai manatu holo toa fi maali e mea o malava ilo tātou tino. Me se lave te tono tātou a inga Samoa la tau ia le tūlanga le whetau siai. Me se le fwoi lele tūlanga leo le so ala upule o ni me te tupu leo langa i e tātou alo toi whale tu ia mea. O lai veve siele lo langi taua ia ai o whaile leo whainga o vainga mo le me whaile whapolo kiki i ta i o malo mātunu. Matua i malo si lava. Ia tunu i whafo mai taua tu foi. I el tu langa lo o iai ve singa ma fe fuli tua inga mai tai o atu no ma malo ma solo te e atu no yo la tu la fa tai
molia e whapena fo inisi atunu. Tau whaifole le vaenga au e lātou te pūlea whaamalosi. Nisi malosi anga whapena e misi e se lau whātu whaalavelave. A tātou tilo le si tu i meolo te pūlea langi te minei oi son. Ia, e nā momoa o le loto ma le whatu fo ile le pēa whaavai atu. E le a fia o tātou o tangata o le larolangi fo ile ai mai se anei whanau me lea o le tūlanga o le ai o ni mitau mafa o le vai le ai ni fale mai le lava ni me o whantong whitinga whaafo mai sulu whai tangata mai taua ma tūlanga me whapena o wha mai leo o mai tātou tunu o e sole. Wa le mau se file mo le larolangi le nei vai tau ma le nei teimi. Wanga ia tūlava e lunga tau sanga. Sawa le tūlanga o le hata mai ma tūlanga o mea wha teknolosi le nei teimi. Ia ai mai tauina. Ia wanga i mafu fongo tātou tangata. Wa moana o whaftai atu ia le tua whine a ana ma le au whenga luenga fo i tua fo me la whenga luenga New Zealand. Ia le tātou fisau tū. Ia, mo le tautua sa amatamai tai au, ia se tau mai fo le nei au, uli me milo mai fo ia, pe se mai ia whaasale longa ma le tautua. Ia, te masani maso fo, ngasanga fo masani fo. Ia, le si ufonga le lau moe nei sa, moa se i whai fo se tātou talaia ma tātou eval, tasi ne tātou tanu, mata le tātou taulanga, wāne update lo i le tātou tanu i sa, moa nei teimi. O le alua ma liu ia ma tautia. Hui o le tātou te tāni talia. O le mantofa la so tae au. O le tāo le se fulma le lua le poa tae au. E umai le team whaatulunga ina o le lua vai aso le polo a inga fuelento extend mai. Ai o le aso tae au. E mauti noa. E mauai le whaai unga o se isi tonu mai le tātou kāpeneta mai le tātou malo. La se tu fe se foi lele se fe tu na inga ia o le mata opu pe to e fa au popo pe o le a te tala uma ai foi mana tu a o te tala uma pe a fai o le fina ngalo atu kabinet e ono ia ia ni vaenga ta fia ia tatu tu mata ia le so ta au ia la le vaenga sa mo le so ma nei ia o le talo le tau nei tal fata ia pia ma watu fo i no i tua mal fa solo atu o tu langa na lo ye palasiti munga ile te tele ele mamafa ma umi ia na ona night time fo le tele mo tu langa fa anga to ino fa anga al tatu al time le nei vai tau nei o munga la mo tu ngala au fo la fa sua ia ma fo la auto ma fa mata te pe la ta malo le modi sole ia tatu tala nom le vaso lente ne ya moli tala no vaso tonto moli al vaso ne se pia we vai felota se pia le oto malanga tangata i New Zealand malanga na New Zealand ma Australia e nga luenga fo itau apun tau moli le o le auto moli le wo sa va ya o pia no fa longo lo fa tu mu pe pa le au va fo fa vai te mi sa vai mo tau nga moli ya le o tūlanga nei, le pūlo le mot. Rotu le sto nai. Vai, fai vaenga nei a mawal modi wa le modi ta telele la tūlunga mto tua o isi ilumo fale o lo Frankie ia o lumo fale o lo i fa tauso le modi a tai matau. E fa modi limatala, Alula il falia. E marketo ia. Marketi lauia. La to na ina siasi woi. Maua na amata tudo e valu valu modi ile lima tala fa tau modi lua sa vali les ai o atu luma tono luma fo le mere luma fale e pa fo le makitoia o atu ina o sol o lai tu mai ele van matala lunga le keli tu lo val fa fo mai le tu matala lunga le keli la wave ese nino fole tu o le pai o le modi fo le tu tomu mai tu fo le tono le vene le modi le tanga pepa la fa petele e lus fulman tu pu moli to ton ai li matala le fu le mo ai sau mai papa sa tawa na malanga me le tai au le usu malva usu ia le tamale malona fale tu
o mai e topi le whātaunga le mori ni, toi hoi toi tuli le wha moe alu sa vai. E vai lai whainga tam. O le mea la le me tau market, a ma na o e tuli, ia vave o na tau lia, o ma mori wa ua mori lo le me i Samoa, i nei e pia. Vai ia le whainga ia, e maua na le maua le se leni, ia maua se leni, maua le pasese o le taavale, maua le pasese o le tangata ina malanga mai o le ainga sa malanga mai, fo le sa vai, e vatu e whaatau male mole. Toi fo ilo sa vai whaatau male me tau mawha, ia manai, me mana o mia fo ile, toi fo ilo sa vai. Ma nei tūlanga nā le wei nei. O i ala le market o ia, no whanga tonu ana te anga i fo asi e se tae au, a misi ala tae au i la so to na ile no o laki e. Ola, maila, na whainga la le wei tangata sa mo tato moli seina le, moli seina. Ai mai ta tau wha atius, ta tau loa, tuu whang, tuu la le esa. A wai loa, o le tius mau te noa la na le lei, le ua tele na whai e tanto, malu tato tunu. Ia vaenga i le, ia whai e ia le tau mawha, le tius whali tau mawha le temi nei. Ai wale lei, o le la tato, tasin tato pese. Te liu me tātou e vai nisi vaenga ia. A whaawol mai mua ngana i a pia. Nei vaenga i o pia. Ia ile nei a uli. Coconut.